guys, perkenalkan namaku yaitu Claudi Vicky. di channel kita bertuju untuk membuat slime tanpa bahan-bahan seperti lem, boraks, dan lainnya. Kita akan membuat slime dari bahan-bahannya yaitu styrofoam dan kayu putih. Alat-alatnya secukup wajan dan boleh pakai pengaduk, tapi kita di sini pakai hanya cukup pakai tangan. Ya, ini yaitu kita cara membuatnya. Kita buka kayu putih, kita pakai berapa tetes, kita aduk-aduk, kita aduk ya guys. Boleh naik ke bawah. Iya, seperti ini ya guys. Nanti dia akan padat sendiri. Jika masih kurang kayu putihnya, tambahkanlah berapa tetes, jangan terlalu banyak, nanti akan gagal. Ya, kita tambahkan cuma berapa tetes, kita aduk lagi. Ini mulai jadi guys, seperti ini, kita aduk lagi. Ini kesanain dulu ya. Jadi seperti ini hasilnya guys. Sudah lihat kan jadinya? Kalian boleh komen dan subscribe dan di like. Ini dia hasilnya. Boleh pakai pewarna. Dilihat. Ini guys jadinya. Boleh kita main-main. Terima kasih atas dukungan kami cara membuat slime. Komen dan like atau subscribe di channel kami. Itu yang mana ih? Terima kasih. Yang mana ih? Udah.